Yahu Hasan emmi. Yahu Hasan emmi. Bazen düşünüyorum da ben annemle süt emdiğimi çok iyi hatırlıyorum ya. Hatta o anlarda bana neler söylediğini bile. Sen ne diyorsun bu işe ya? Hasan emmi. Çok doğru söylüyorsun. Ben daha da gerisini hatırlıyorum. Bir gün babamla Belgrad ormanlarına gitmiştim. Daha sonra da annemle eve geri döndüğümü hatırlıyorum ya.